Anak o bagai kalaki lo tuh. Itu na naman mo kan lele kau tuh. Kok itu nan udah pikiran udah dan di mana asal kita tahu Tuhan pasti memberinya. Baan cara kagame ikiila kali bare tapang lagi anak itu asa jowa nampinyo. Udah tambah mungkin lalu manong-manong juo, rusuh hati ambo mencaliaknya. Indah aden manuang lain.